Die Grottebacher, der Fliegerdag in Grottebach. Von Hanns Glückstein. S is Fliegerdag, s is Fliegerdag, un trotz me wehe Atzel aach is alles, was nur hot gekennt, zum Exerzierplatz nausgerennt. Denn niemand losst sich's gern entgehe, die Fliegerei dort draus zu sehe. Des war jetzt so e Mordsgewussel, e Riwwer- un e Niwwergschussel, un alles wart begeischterungsvoll, bis sich en Flieger zeige soll. Was do fer Leit zu sehe ware! Die Bäckerweiber, ganze Schare mit Brezel, Weck un Schneckenudle, aach Bier fer sich ens aasedudle, mit Luftballons en klenne Borsch, am Eck en Sodawasserschorsch mit rote, griene Limonade, fer sich de Schnurrbart drin zu bade. Un am Wache wie en Ferscht, do steht en Kerl mit warme Wärscht, net appetitlich, awwer heeß, leit's Esse in de Kinnerscheeß. En klenne Bu mit schwarze Pote hot Weck dezu noch agebote. Un wann aach alles bappt vun Dreck, de Hunger, der guckt driwwer weg. In Gruppe stehen drumerum zigtausend Leit als Publikum. Am Bierzelt zur Gambrinusquell, do spielt die Grenadierkapell. In Uniform un voller Wichs, doch vun de Flieger sieht mer nix. Zwar net der schäne Zeppelin, doch eener mit re Flugmaschin un gar en Mannemer, de Jean, soll kumme mit seim Aeroplan. Do heert die Musik pletzlich uff un alles guckt zum Himmel nuff. Do guck, do kummt er, siehscht en dort? Un wie e äänzig Losungswort des Publikum voll Jubel brummt un brillt un kreischt: Er kummt, er kummt! Un näher saust der schwarze Punkt, wie wann e Mick in Milch gedunkt. Dort hockt de Flieger, siehscht en gut? Guck, wie er ewe winke dut. Siehscht, wie er an seim Steier reißt un sicher durch die Wolke kreist? Uf eemol so en reiche Schlucker hängt an sei Aach de Operngucker un spickt un secht dann voller Sorg: Ihr liebe Leit, es is en Storch. Un richtig, s war so. Ganz bequem fliegt do en Storch zum Neschtel heem. Die Leit, die gucken triewen Blicks, doch vun de Flieger sieht mer nix. Uf Stää un Gras, um auszuruhe, die Leit sich jetzt setze due, un s wachsen aus de Sunndagskleedcher die Schinke-, Worscht- un Butterbreetcher, e Limonad, e Fläschel Bier, aus Zeitungs- oder Packpapier, e Servela, e Stickel Worscht, e Dutt voll Bombo fer de Dorscht. So schlenkert fort ins All die Zeit. Geduldig warten all die Leit. De kleene Kallche hot mit Butter verschmeert die Blus vun seinere Mutter, un trotz dass ihn sein Unkel schitzt, hot em de Pappe ääni gspritzt, dass unser Kallche weit im Boge in so e Dreckspitz nei is gfloge. Verdreckt sein ganze Sunndagswichs, doch vun de Flieger sieht mer nix. Am Flugplatz springen kreiz un quer e paar befrackte Herrn umher, mit gelbe Bänner um de Ärmel, un gucken, ob de erschte Därmel mit seine scheppe Reitmaschin wär unnerwegs zum Flugplatz hie. Doch wie se gucke, wie se schwätze, is außer e paar Wolkefetze am weite Himmelsboge rings zu sehe nix vum Fliegerdings. Die Sunn, die brennt em heeß uffs Dach, un eens nur halt die Leit noch wach, dass hoffentlich mit lautem Summe die Flieger endlich missen kumme. Die Wolke sammlen sich am Himmel, vun fern do heert mer schun Gedimmel, urplätzlich, dass es peifend schallt, do blost en Sturmwind aus em Wald. Un glei druff sieht mer mit Vergniege vun alle Kepp die Deckel fliege. In wilder Hascht un schneller Flucht hot alles Schutz vorm Rehe gsucht. Die Absätz werren abgetrete, die Sunneschirm, die gehen bleede, un s dauert noch kä Vertelstunn, do hagelt's a vun owwe schun. Was vorher war verstaabt, verhitzt, des werd verschmeert, verdreckt, verspritzt, un unner Rehe, Blitz un Dunner fallt manchem noch sei Hietche runner. So is de Haufe fortgezoge, uf schnellschtem Weg jetzt heemwärts gfloge. Verdrickte Schuh, verschmeerte Kläder, Vorbei de Kipp und Schnuppespäder, vorbei die schäne Fliegerdräm, die Viecher waren all daheem. So war mit Blitz und Dunnerschlag der Schlussakkord vum Fliegertag.